Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Магазиндан ташламалы хаҡҡа әйбер алырға, ярты хаҡҡа театрға барырға теләһәгеҙ, рәхмәт акцияһына ҡушылырға кәрәк. Тулыраҡ киләһе яҙмауҙа ҡарағыҙ. 17-19 сентябрҙә илебеҙҙә бөтә Рәсәй һайлауҙары үтә. Башҡортостан халҡы Рәсәй Дәүләт Думаһы федераль йыйылышына, Башҡортостан Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайға, урындағы үҙҙәре органдары депутаттар һайлай. Тауыш биреүселәр рәхмәт акцияһының махсус форсатын алыуға эйә. Улар ҡайһы бер тауарҙарға, хеҙмәттәргә ташлама бирә. Каждому участнику голосования будет выдан специальный бумажный браслет «Рахмет». Сибай ҡалаһы был акцияға 3-нче тапҡыр ҡушыла. Унда ҡатнашырға теләүсе эшҡыуарҙар һаны йылдан-йыл арта бара. Предприятие партнерҙар һәр төрлө тауарҙарға, хеҙмәттәргә, шулай уҡ һаулыҡ һаҡлау учреждениялары, дарыуханалар, мәҙәниәт һәм спорт учреждениялары, музей, фитнес-үҙәктәр ташламалар тәҡдим итә. Был мөмкинлекте ҡулланыу ваҡыты төрлөсә. Һәр эшҡыуар етәксе үҙенсә хәл итә. Ҡайһы бер ташламалар менән йыл аҙағынаса файҙаланырға була. Берҙән бренд аҫтында үткән рәхмәт акцияһы республиканың 10 ҡала һәм районында Өфө, Стәрлетамаҡ, Туймазы, Октябрьск, Нефтекамск, Благовещенск, Бөрө, Сибай ҡалаларында һәм Өфө районында үтә. Муниципалитетта да ҡағыҙ браслеттар өләшеү көне һәм ваҡыты раҫланғаны. Сибайҙа улар 19 сентябрь иртәнге сәғәт 8-дән киске 7-гә тиклем ҡаралған. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Кадаева, Нияз Мирхәйҙәров, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының Тирмәкәй балалар баҡсаһында дәүләт телен һаҡлауға һәм яҡлауға айырым иғтибар бирелә. Бында башҡорт телендә тапшырыуҙар әҙерләүгә Башҡортостан Республикаһының граждандар йәмғиәтенә булышлыҡ итеү фонды ярҙам иткән. Киләһе яҙмауҙа ошо хаҡта. Сәләм, дуҫтар! Хәйерле көн, бәләкәстәр! Беҙ һеҙҙе үҙебеҙҙең Тирмәкәй РУ медиа студияһының сираттағы тапшырыуын күрергә бик шатбыҙ. Яҡтылык, камера, мотор. Тирмәкәй балалар баҡсаһының Тирмәкәй РУ медиа студияһында даими рәүештә ошондай тауыштар яңғырай. Студияла быйылғы йылдың 1 мартынан эштәр гөрләй. Ҡыҙҙар һәм малайҙар туған телдәрендә төбәк яңылыҡтарын ғына түгел, донъяла барған хәлдәрҙе лә яҡтырта. Бына күрәһегеҙме, ҡыҙҙар, Олимпиаданың бай һәм йөкмәткеле тарихы бар. Беҙ ҙә спортсыларыбыҙҙы рухландырыр өсөн Тирмәкәй балалар баҡсаһында Олимпиада ярыштары үткәрергә булдыҡ. Был спорт ярыштары балаларҙы көслө рухлы итеп тәрбиәләргә, спорт ярыштарына ынтылыш үҫтерер тигән ышаныста ҡалабыҙ. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, беҙ ҙә был ярыштарға ҡушылайыҡ. Әйҙәгеҙ! Бындай мөмкинлеккә кескәйҙәр Башҡортостан Республикаһының граждандар йәмғиәтенә булышлыҡ итеү грантында еңеү яулап өлгәште. Студия 7 ай эшмәкәрлеге дәүерендә мәктәпкәсә йәштәге балалар өсөн 9 тапшырыу әҙерләп сығарған. Был йүнәлештә педагогтарға иң ҡыйыны техника менән эш итеү булған. Беҙ был грантта еңеп сығыуыбыҙға бик шатбыҙ. Беҙҙең проект 1 марттан эш башланы. Проекттың маҡсаты туған телде һаҡлау. Һәм беҙ был эшкә үҙебеҙҙең уртансылар һәм өлкәндәр төркөмөнән балаларҙы йәлеп иттек. Алып барыусылар беҙҙең туған телде бик һәйбәт белгән, үҙ телендә һәйбәт һөйләшкән ҡыҙҙар. Улар менән беҙ төрлө тапшырыуҙар әҙерләйбеҙ, төрлө темалар алабыҙ. Йыл миҙгелдәре һәм балаларға төрлө файҙалы булған темаларға туҡталабыҙ инде. Планға ярышлы студия айына 2 тапшырыу әҙерләргә тейеш. Материалдарҙың барыһы ла социаль селтәрҙәргә бәйләнештә төркөмөнә ҡуйыла. Балалар тапшырыуҙарға ҡатнашыу өсөн ҡунаҡтар да саҡыра. Әйтәйек, йәй көне һыу инеү хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләре хаҡында ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының урындағы бүлеге хеҙмәткәре сығыш яһаған. Педагогтар һәм кескәйҙәр башланғыстарын хуплап тороусы, башҡорт телендәге тапшырыуҙарҙы ҡыҙыҡһынып ҡараусы тамашасыларына ҙур рәхмәтле. Дилбәр Султангилдина, Гөлдар Кадаева, Александра Юрина, Нияз Мирхәйҙәров, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Арыслан Мәбәрәков исемендәге Сибай башҡорт дәүләт драма театрында Марс Итбаевтың хәтер кисәһе үтте. Артист үҙенең былтыры алтын юбилейын ҡаршылар ине.
Сибай театрында Башкортостанның атҡаҙанған артисы Марс Итбаевтың ҡәдер һәм хәтер кисәһе үтте. Актерҙы иҫкә алырға яҡындары, туғандары, курсташтары һәм тамашасылары йыйылды. Улар араһында Башкортостанның халыҡ артистары Алмас Әмиров, Фәйим Әхмәтйәнов, Светлана Хакимова, Физәлиә һәм Илһам Рәхимовтар Фәрвәз Урманшында булды. Ә бит артистың алтын юбилей айҡанлы ижад кисәһе булырға тейеш ине. Ҡынағыҙҙа, бына мин нишәптер әле кемдеңдер тауышында уға оҡшатҡан һымаҡмын. Килеп инер һымаҡ, бүлмәгә ҡосаҡлар һымаҡ, бына һаман да күңел, йөрәк ҡабул итмәй уның китеүен. Шуға күрә ышанып бөтөп булмай. Һаман да ул беҙҙең арала ҡала. Әле генә аят уҡытҡан ваҡытта ла мин шуны уйлап ултырҙым. Беҙҙе ҡурап торған кеүек. Һәр бер нейҙән уның рухы беҙҙең менән, уның йәне беҙҙең менән. Ул көтөлмәгән хәл, конечно. Марс Итбаев Йәнсура районының Бикбау ауылында тыуып үҫкән. 3 йәштәр булғанда ғаиләһе Өфөгә күскән. Өфөнөң 20-нсе башҡорт мәктәбендә белем алған. Бала саҡтан сәнғәт һәм мәҙәниәт уға яҡын була. Атаһы Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Салауат Итбаевтың артист һөнәре еңел түгел улым. Һайлағанһың икән, ғүмерең буйы сәхнәгә хыянат итмәҫлек булһын, тигән кәңәшен һәр саҡ күңелендә тота. 1991 йылда сәнғәт институтын тамамлап, Сибай театрына эшкә килә һәм һөнәренә, тамашасыларына, театрына, сәнғәткә бер ваҡытта ла хыянат итмәй. Biz buna 97 yıl eşke kilgenden alıp ben aramışla doktaşıp gittik. Birge işlenik, birge icat ettik, birge gastrolde yürünüp. Hatta bir uğruna koyukalarda birge yatıp yoklarga tura geldi gastrolder türlü halder oldu. Mars turağında benim etip aytarım. Belki ol şunday bulgan qala onu Xuday Taala irte algandır ödüne. Onun turağında elbette köp hülerge ola. Yaxşı kişiyini, yaxşı artistini. Hem bugünkü gündə elbette bizning altın yubileyim bildirlərə teşin. Bek qızğanız. Lakin şulay bolğanга qaramaqdan hər mənim bu vaxtı men biləyim bunun әле эшләгән эшләре киләсәктә лә искә алыныр. Нисек кенә булмаһын, таланттар арабыҙҙан иртәрәк китә. Шуғалыр ҙа тап улар үҙҙәренең сағыу һәм ҡабатланмаҫ образдары менән күңелдәрҙә мәңгегә хәтерҙәргә уйыла. Өҙөлгән моңдары ғүмер буйы беҙҙе оҙата бара, йырҙары күңелдәребеҙҙе имләй. Бик күп гастрольдәрдә йөрергә тура килде. Уның менән һәр вакытта ла бер бригадаға әйләгә торгайнык. Һәм ул һәр сак менә шундай тура һүҙле булды. Һәр вакытта ла шаяртып, төртмә һүҙе менән уның менән сыҡҡанда бик күңелле була торгайны. Һәм әлбиттә менә ошо 50 йәшлек юбилейҙар үткәреп, шундай матур мәлдәрдә осрашырбыҙ дип уйлагайнык. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы бына бөгөн уның хәтер кисәһендә булырға тура килә. Һәм уны халыҡ та яратты, уның уйнаған ролдарын, образдарын бик яратып ҡабул итте. Һәм бына бөгөн тамашасыларҙың зал тутырып килеүҙәре лә уға булған олы хөрмәт дип аңлайым. Үҙенең гүзәлдәрҙән гүзәл ҡатыны Гүзәлде лә Марс Итбаев Сибай театрында осрата. Йәш ғаиләгә йәм өҫтәп улдары Алмас тыуа. Әйткәндәй, Алмас бәләкәй сағында атаһы менән бергә спектаклдәрҙә уйнай. Ул әле эске эштәр органдарында эшләй, өйләнгән. Быйыл йәй артистың килене Дилназ Нәркәс исемле ҡыҙ тапты. Һөйөп өлгөрмәне шул бәпесте. Шуныһы бик йәл. Гөлдәр Кадаева, Фәрвәз Рафиҡов, Илдус Сурин, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрвәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!